Заманхъулы хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕзындзӕн ног куыстуат, уадздзысты дзы ӕхсырӕй конд продукци. Сӕ хӕрзхъӕддзинад сын бӕрӕг кӕндзысты Хӕххон аграрон университеты лабораторийы. Ӕхсыры ӕхсыр куыстуатмӕ ласдзысты бынӕттон фермертӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. По производству молочно-кислых продуктов. В простонародье биокефир. Ног бынаты цыбыр рӕстӕгмӕ ӕхсыры продукци кӕм уадздзысты, уыцы бынат тагъд рӕстӕджы байгом уыдзӕн. Цехты ис сӕрмагонд нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, сӕ фӕрцы ӕхсыр уадзӕн уыдзӕн тагъддӕр ӕмӕ фылдӕр. Фыццаджыдӕр эксперттӕ сӕ цӕст дардзысты ӕхсыры продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ. Проверку обязательно на наличие патогенной микрофлоры, на наличие антибиотиков, на, ну, естественно, кислотность и жирность. Продукци уадздзысты ӕрмӕстдӕр ӕхсырӕй ӕнхъизӕнтимӕ. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй уыдон марынц патогенон микроорганизмтӕ ӕмӕ ахсӕны куыст хуыздӕр кӕнынц. Продукция производится термостатным способом. В чем преимущество непосредственно термостатного способа? В том, что сгусток, который вы, потребитель, откроет дома, когда он откроет наш продукт, он, сгусток, будет не нарушен. В связи с этим все питательные свойства и все полезные свойства вот этих микроорганизмов, они сохраняются. Ӕрыгон амалиуӕггӕнӕг фӕнд кӕны Хӕххон аграрон университетимӕ ӕмгуыст кӕнын. Ахуырадон уагдоны цы лаборатори ис, уым бӕрӕг кӕнынц ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад. Уымӕй уӕлдай ма ӕхсыры бӕрӕггӕнӕнтӕ арвитынц Мӕскуымӕ. Уырдыгӕй нӕм сӕ фӕстӕмӕ мӕнӕ ахӕм ампулӕты сӕрвитынц ӕнхъизӕнты хуызы, вӕййынц хус. Фыццаг къӕпхӕны фӕнд кӕнынц ӕхсыры продукцийы иу тонн ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц уадзын. Ныридӕгӕн бадзырд бафыстой Рахизфарсы районы фондз фермеримӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕу дӕр, районы ӕхсыры кусджытӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕхсыр ласынц Дзӕуджыхъӕумӕ, уый у дардгомау, ӕмӕ махмӕ уже ис ахӕм районы ӕхсыры кусджытӕ уже дзурынц, кӕд байгом уыдзӕн, кӕд байгом уыдзӕн. Емӕ куы байгом уа, уӕд йӕ зӕрды ис цыхт уадзын нӕ, фӕлӕ хуыздӕр цы продукци у, ахӕмтӕ. Сентябры астӕу Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн ноджыдӕр ма иу куыстуат, ӕхсыры продукци кӕм уадздзысты, ахӕм. Ӕлхӕнджытӕн та фӕуыдзӕн ӕхсыр равзарыны фадат. Айларты Эмилия, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.